ខ្ញុំបរិសាសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរទូរទស្សន៍សិកជនជាទីមេត្រីមិត្តមិត្តយុវជនដែលកំពុងតែតាមដានទេសនាតាមរយៈទូរទស្សន៍ BTV ស្វាគមន៍មកជួបលោកអ្នកសាជាថ្មីតាមពេលវេលានឹងម៉ោងដដែលនៅក្នុងកម្មវិធីយុវជនថ្ងៃនេះកម្មវិធីយុវជនថ្ងៃនេះរៀងរាល់ថ្ងៃចុងសប្តាហ៍តែងតែជួបនឹងខ្ញុំបរិសាបង្ហាញជូនលោកអ្នកជុំវិញព័ត៌មានផ្សេងៗតាក់ទងទៅនឹងយុវជនហើយយើងក៏មានកិច្ចសម្ភាសន៍ជាមួយនឹងយុវជនកម
ងសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានមួយរបស់ក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងយុទ្ធនាការគ្រប់គ្រងការអប់រំឌីជីថលសម្រាប់សិស្សានុសិស្សនៅគ្រឹះស្ថានមធ្យមសិក្សានៅរាជធានីភ្នំពេញសូមជម្រាបជូនដែរថាក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាបានកំណត់យកវិទ្យាល័យរដ្ឋទាំងអស់នៅរាជធានីភ្នំពេញសម្រាប់យុទ្ធនាការគ្រប់គ្រងការអប់រំឌីជីថលហើយយុទ្ធនាការនេះគឺចាប់ផ្ដើមនៅក្នុងខែកក្កដានេះដោយគ្របដណ្ដប់លើវិទ្យាល័យសរុបទាំងអស់38ដែលមានសិស្សត្រូវទទួលផលគឺជាង 40,000 នាក់នេះគឺបើយោងទៅតាមសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានរបស់ក្រសួងដដែលជាគោលដៅការលើកកម្ពស់គុណភាពសិក្សាឲ្យកាន់តែប្រសើរនៅក្នុងយុគសម័យ Digital ក្រសួងអប់រំគឺរៀបចំនៅយុទ្ធនាការគ្រប់គ្រងការអប់រំ Digital នេះសម្រាប់គឺស្ថានមធ្យមសិក្សានៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញមិនថាជាជំហានមួយសម្រាប់រាជធានីក្របខណ្ឌរាជធានីភ្នំពេញចំពោះការផ្ដោតនេះគឺទៅលើសិស្សថ្នាក់ទី10ទី11និងទី12ដែលពួកគាត់ត្រៀមប្រឡងសញ្ញាបត្រមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិឬថ្នាក់បាក់ឌុបក្នុងនោះក្រសួងអប់រំបានបញ្ជាក់ដែរថាយុទ្ធនាការនេះគឺនឹងផ្ដល់ការបណ្ដុះបណ្ដាលដោយផ្ទាល់នៅតាមថ្នាក់រៀនផ្ដោតលើ6ចំណុចសំខាន់6ចំណុចនោះរួមមានដូចជាការស្វែងយល់ពីវិធីសាស្ត្ររៀនការរៀនដោយស៊ីជម្រៅការរៀនតាមបែបពន្លឿនការបង្កើតនៅក្លឹបសិក្សាសម្រាប់សិស្សរៀនយឺតការបំពន់សមត្ថភាពត្រៀមប្រឡងសញ្ញាបត្រមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិនិងការប្រើប្រាស់កម្មវិធីទូរស័ព្ទដៃទូរសិក្សាដែលសិស្សអាចទទួលបាននៅធនធានសិក្សាមានលក្ខណៈពេញលេញគ្រប់មុខវិជ្ជាគ្រប់មេរៀនគ្រប់កម្រិតថ្នាក់និងមានទាំងវីដេអូសัญลักษณ์កិច្ចការជាភៅមេរៀនសង្ខេបសំណួរចម្លើយនិងការធ្វើតេស្តសមត្ថភាពដោយខ្លួនឯងហើយជុំវិញការត្រៀមនៅការអនុវត្តយុទ្ធនាការមួយនេះដែរសម្រាប់សិស្សថ្នាក់ទី12ក៏ដែរកំពុងតែសិក្សានៅវិទ្យាល័យក្នុងរាជធានីភ្នំពេញក៏បានបញ្ជាក់ដែរថាយុទ្ធនាការនេះនឹងផ្ដល់ភាពវិជ្ជមាននិងអត្ថប្រយោជន៍ច្រើនសម្រាប់ការសិក្សារបស់ពួកគាត់អញ្ចឹងពួកគាត់ក៏សប្បាយចិត្តដែរដែលយុទ្ធនាការនេះផ្ដោតទៅលើការត្រៀមសម្រាប់ការប្រឡងសញ្ញាបត្រមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិនិងផ្ដល់ជាធនធានសិក្សា Digital បន្ថែមសម្រាប់ស្វ័យសិក្សាឥឡូវនេះទៅជួបជាមួយនឹងការលើកឡើងរបស់សិស្សានុសិស្សយើងដូចតទៅសម្រាប់យុទ្ធនាការហ្នឹងគឺវាល្អសម្រាប់ពួកខ្ញុំទាំងអស់គ្នាព្រោះវាអាចជួយដល់ការសិក្សារបស់ពួកខ្ញុំបានល្អជាងមុនហើយក៏ដើរតាមគោលការណ៍របស់ក្រសួងហើយក៏ជួយបង្កើននៅសមត្ថភាពពួកខ្ញុំឲ្យបានខ្ពស់ជាងមុនសម្រាប់ការស្វែងសិក្សាហ្នឹងវានៅក្នុងសង្គមបច្ចុប្បន្នហ្នឹងវាមាន app ជាច្រើនដែលដូចជា e-school e-learning ដែលជា app របស់ក្រសួងផ្ទាល់ហើយក៏ដូចជា app ថ្មីរបស់ក្រសួងដែលទៅបង្កើតថ្មីឈ្មោះទូរស័ព្ទសិក្សានឹងជាដើមមកហើយជួយជំនួយដល់ការសិក្សាយើងតាមប្រព័ន្ធ Digital បានច្រើននិងបង្កើនចំណេះយើងប្រកាន់តែច្រើនជាងមុនដែរវាផ្ដល់ជីវភាពវិជ្ជមានច្រើនសម្រាប់ពួកខ្ញុំជាសិស្សនៅក្នុងវិទ្យាល័យ and វាអាចជួយឲ្យខ្ញុំពង្រឹងស្មារតីពង្រឹងសមត្ថភាពដើម្បីត្រៀមប្រឡងបានកាន់តែច្រើននិងហើយអាចរំពឹងបាននីតិល្អក្នុងការប្រឡងដែរបងវាគឺជា app មួយដែលល្អព្រោះអាចឲ្យពួកខ្ញុំអាចស្វែងសិក្សាបានច្រើនពីក្នុង app ហ្នឹងដើម្បីត្រៀមប្រឡងដើម្បីត្រៀមក្នុងការប្រឡងនៅថ្ងៃមុខសម័យឥឡូវគឺបច្ចុប្បន្នឥឡូវហ្នឹងគឺមានការស្វែងសិក្សាជាច្រើនតាម app ឬក៏តាម YouTube តាម channel នេះជាការបញ្ជាក់របស់សិស្សានុសិស្សយើងចំពោះការអនុវត្តនៅយុទ្ធនាការនេះសូមជម្រាបជូនថានៅក្នុងខែកក្កដានេះប៉ុន្តែអត់ទាន់បានចាប់ផ្ដើមធ្វើទេអាចថានៅក្នុងសប្តាហ៍ទី2ឬទី3នៃខែកក្កដាបន្តទៀតព្រោះក្រសួងអប់រំបានចេញនៅសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មាននេះហើយចំពោះការអនុវត្តចាប់ផ្ដើមក៏កម្មវិធីយុវជនថ្ងៃនេះនៅបន្តតាមដាននឹងជម្រាបជូនទៅដល់ទូទស្សនជនដែរដោយសារតែនេះគឺជាយុទ្ធនាការមួយល្អមែនទែនចំពោះការគ្រប់គ្រងការអប់រំ Digital សម្រាប់សិស្សានុសិស្សយើងនៅក្នុងកម្រិតថ្នាក់មធ្យមសិក្សាចំពោះយុទ្ធនាការគ្រប់គ្រងការអប់រំ Digital សម្រាប់សិស្សានុសិស្សនៅគ្រឹះស្ថានមធ្យមសិក្សារាជធានីភ្នំពេញនេះអនុវត្តដោយមជ្ឈមណ្ឌលសម្រាប់ការអប់រំ Digital និងការអប់រំពីចម្ងាយហើយក៏មានកិច្ចសហការពីវិទ្យាស្ថានជាតិអប់រំវិទ្យាស្ថានគរុកសោរាជធានីភ្នំពេញនិងមន្ទីរអប់រំយុវជននិងកីឡាយុទ្ធនាការនេះគឺគរុនិស្សិតនិងគរុសិស្សស្ម័គ្រចិត្តមានរហូតដល់ទៅ367នាក់និងចុះទៅតាមថ្នាក់រៀនចំនួនជិត 1,000 បន្ទប់ដោយផ្ទាល់សម្រាប់ការបណ្ដុះបណ្ដាលចា៎អញ្ចឹងនេះជាយុទ្ធនាការមួយដែលជ
cho tới thưa ca bản đồ bản đá là miếng ca sẽ mãi chất bi cử rụ nị sất nâng cử rụ sơ chân phải chạy chung chìa thơm mấy đài xâm rạp bộ ôn đài chìa sơ sơ nụ sơ đài quạt của bông sắc sát nạ tị đọp tị đọp mùi nâng tị đọp bí nâng quạt nâng miên ọc ca nâng nông ca tự tu bán nữ ca áo bụng đi chì thò ní chìa dư tình ca mùi đài thơ lăng nâng nông ẩm lông khai cả đà ni hai chấm pua dư tình ca ni đái xong chủng điệp chun chiết thấm ấy cứ miên sam sập bầm bay Kristan một trong sắc xa rót nông đi thành đi phong bay sa sanu sa cứ praman chia chiêng buôn mờ nẹt đại công phong đại sắc xa nông công rất nặng một trong sắc xa nông quạt chia nẹt từ tổ phò trả hơi bàn thêm lâu bên đi chấm pua sa sanu sa tiếng có đôi chia Kristan sắc xa rót nông ai cái chun kêu bồng riêng miền đa bệ đa nông anh áp chia bao có a châu tật can thôn thiên sắc xa đi chỉ thò đại phật đa mình chạm mình đôi xem rạp cả album digital nâng cao album bị chậm ngay này cái xuống album dù bị chôn nâng cái là đấy từ ta mình chạy website www.turesaksa.com rồi có tam app cam vị thi từ sập đáy turesaksa hai khất khom prang prang rồi bao mình chạm mình đôi xem rạp cả album digital nâng cao album bị chậm ngay ní cứ chỉ cả phơi bài vật cam digital nơi non ecosystem này cả ập rộm đại sa Campuchia dưỡng ai khai tới chi nhà sắc xa đại miến cà riết đại ai kriết cà riên tự tam đầm rời cà bọc cô cà riên đại miến cà sả cá nâng riên ở tam lập bươn sắc xa riên riên luôn chân nhà đại quan đi tha nhà khác quạt sắc xa khó khó nia lập bươn đi cà riên nhà khác quạt nghi yol nhà khác quạt riên yol dư đại chân tới cứ quạt ai cho rùm nực nông ở dự tình ca rồi có tam rồi dạng cam vị thi đại kê bát đã chênh ní nực nông bình chạm một đôi xâm rạp ca ọc rộng digital nâng ca ọc rộng phim ngay ní cái xung ọc rộng ní chung rồi mình thèm sắp tháng ngày ní cứ sơ sơ nó sơ rộng bao dưỡng có riêng nực nông thân ạ hào hình hào giờ quạt có bán riêng tam online digital mình video mình ai cả xa em với chung nôn đai bàn tay dương nơi chung rồi và thèm tiền xâm rạp bộ quạt chân cái xuống áo bông bàn đã trên những cam với tiếp xem chỉ trao nằm bơi chùm rối như đó cầm rất nặng một chùm sắc xa hay cái áo bên mình mến tâm tay cầm rất nặng một chùm sắc xa tay cầm rất nặng xem thì có đôi khi nhẹ đáy chưa khi thay cương miên ca chùm rối tràn chạy sẽ đánh trong môi đáy vẹp con ta đang dùng chuẩn đôi chi miên cam với thi chỉ chạy đánh đau dùng chuẩn lại chia đấy nó có chia ca chùm rối môi phong đáy sầm rạp sầm mặt khi được bo sơ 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 nó không cầm rất nặng một chùm sắc xa hai dương còn đường miên qua đường miên ní chùm điệp chun độc nẹt nơi không vẽ bản tọa này cam vị thi dụ chân hai nhị đài chàng chăng đi xôm chụp điệp chún đầm nắng bên nắng sấn sầm rạp sơ sàn sơ thạ tị đáp tị đập môi nắng tị đập pì đái riêng nữ Kristan sắc xá rồi bò ruột nực nong ri thành phẩm bình à lấy dân bắt to từ can tương dân mùi tiết vẽ pon từ nắng dụ chân dướng ca từ tụ ban được ca áo prom ca bản đông bản đáp vị chi vẽ xôm chụp điệp chún đại tha ri ruột tha vị bà Campuchia ban cất cu chỉ khăng nực nong ca bản đông bản đá thôn thiên menu hai chị bị sai từ tiệt nú ở thôn thiên dụ bị chôn ở bò chướng đại miên chủng nía nó về được quạt chọc bị ca sắc xa quạt trôi từ căn tim xa ca nghĩa quạt miên chủng nía quạt từ tụ bàn nơi prạ chủng nấu chán quạt nắng chui sủng ruột từ đó chị bị phep ru xa ở bò quạt ban là o than tiệt hai cái đau bên nấy dương khơi tham mình mệt tại sơ để quạt tơ riên chọc đầm bay riên nơi cùng đặt não đâm sắc sai tề sơ đái quạt riên bò bong chào cả sắc xa tâm hạ thi bẩm bốn ấy có quạt ai bật to tờ riên chụp liền ngay đai để xa dương miên nơi sờ la bẩn đầu bẩn đa chụp liền bị chạy cái tên vị trí chụp vẹt đầm bay bắt đầu ở cả ao phụ quạt ai sắc xa nơi chụp liền bị chạy cái tên vị trí chụp vẹt tầng ở nừng chạy sắc đái nhưng khơi tha ca cất cu được bỏ đi qua tháp ba cứ chụp rối ca bằng ca nơi sờ la bẩn đầu bẩn đa chụp liền vị trí chụp vẹt nơi tràn cần lái nơi không đi thành đi không bình hơi dương bán chụp sầm phía chụp môi nâng sơ đại quạt sắc xa nơi chủng niên vị trí chi viện nơi ai vị trí tham chiết và hụt bị chạy cái tê để cho sai nơi công tác mai khai cần đá có ban bị chạy tha bắt chập bón cà bạc cọ một bón niên thằng óc cứ sập sân tại trời ca chủng niên vị trí chi viện chập bạc loa đầm bay thuê ca nghĩ hai nơi bạc cọ một bón niên nơi công sừng cùng hai để trên hai tờ ban chi phụ quạt nông niên riêng nơi chủng niên vị trí chi viện đi ở ban trầm tới về được quạt từ thuê ca từ bạc cọ một bón nó cứ ai nghe xuống nông ca từ tụ ban được lại chủng nối hai chuôi chủng rối nơi cầm nán chi và phía luôn nơi được bảo phụ quạt ở là ở và xa đài phụ quát ban lực lang o côn chủng phù rạch bị bán đại bằng ca sẽ làm bản đồ bản đá chủng niêm vị trí chỉ vậy chỉ tràn chỉ dựa từ xa mua đó sầm khăn đáy trong ca chủng rối nhau vị trí bờ miên ca nghe là o miên prạ chủng nô quốc tam là dạ chủng niêm vị trí chỉ vậy chỉ bản lụa xôm từ tesla snap ca lực lang được bao chút bị chuẩn dừng ban thì nhóm trong riêng anh ấy đã xa tại chủng niêm ấy cứ chia chủng niêm muối đại dụ bị chuẩn dừng cụ tại che khẩu khnì đã xa tại dương đang xếp hết tại sao ta sừng côn dương sập ngay, bờ tây chiến dương cứ chia bờ tây đại cầm phong đại biểu vọt, đối nấy càng như là dùng chôn dương thời thưa cứ thời tại miền càng như thưa xong rốm, cái đôi chia miền prạ khai sầm rạp tình trăm cua sẻ, hay mấy nhang mới tiết
bà dương chơi chủng niên mũi chấm lúa cả vì bọn thằng cúm việc can tài o bà xã đã ra tài và chia chôn dương cư miên chủng niên các đôi chia không cả vì bọn bà tê chia luôn này đây mình chạm bánh nôm bọc lực các đôi chia pô là co bị cào bà tê một phương ca phong đại bồ chung xung o con đó là tí đôi thập vị ba đại bằng ca đại hà rô bà co chỉ chia ra nằm bây chui ở sơn này sức cây cro bàn riêng nơi chấm nay chấm niên vị trí chỉ vẹp xem xem đó là hà rụp cỏ rồi phía rồi đó sơn này sét cây cỏ đại miền chấm nào bảo đảm liên khang chấm niên và hai cái nhóm bát cứ liên khang chấm niên akisini từ tháp bát nhà bát đại sa chỉ nhóm miền chấm nào đóng liên akisini bát nhà bát này cứ nhóm chia chấm nóng chấm nâu chết rồi bọc nhóm tăng vì tôi màu cứ chấm chọn khai chi nè trong khai chỉ viết và có muối để thu ở cửa xa rồi bọc nhóm miền phiệp chiều phiệp thu thiê chỉnh môn miền bạc chùm nâu chan chỉnh môn hay chiều xét chung trong áp hiệp vọt sân công chiệt để chiều bởi tế chiệt dưỡng ở miền rịp phiệp chỉnh đoàn chỉnh môn xâm rạp ôn rịp mở rên ảnh ý chạp vô chùm liên bạc đức khá được chạy chạy bởi bộ ấy ôn mơ tam tiếp xa đài tiếp xa kê tầm mà sân được chạy bìa đào trên kê chẳng ngày khởi tới nhóm trăng chị nè luộc cái đường một sân chết hay năng bao cả lại chua chua chân đi chia trong môi đài miền ca lực lãng vì dù chuẩn dưỡng hay nó không nút xung chuẩn bị chuẩn đại tha bà chạy bón sẽ là bản đồ mà đa chùm nhìn bà chạy cái tên vị trí trí vẹ thi vệ nâng miền tàng rít thần ít nông pinh miền tàng ta mà đa khai đẹp bà đỏ ca áo dù chôn bó dưới nâng cứ ai yên riêng chùm nhìn bà chạy cái tên nâng bà to tiệt bán miền nẹ riêng đội nhịch chung lực lang phi khẳng đồng chẳng ta miền riêng bẩn to cầm rật bà nhà bạc rông bà nhà bạc hai khá là tiết cứ quạt bò bong trao cả sạc xá chẳng quạt riêng thẩm thạ thì muốn thế còn trong một vật to tiệt chẳng miên sinh nhà bắt sạm vào mũi và chạy cái tên vị trí vẽ nó cứ quạt ai mà riêng bàn hai miên nè đã bong bong cho cá sặc sáp xanh tiết quạt trong riêng vẽ clay clay á còn miên đài vẽ clay vẽ ven chẳng cứ quạt ai riêng bằng time hai giờ chỉ cô đau rồi bỏ đi đoạt tham bị ba phong đái cứ nâng ạ nó vọt sầm đạp dụng với chuôn cây cỏ đại một liên pram sai nè quạt nâng từ tu ban nâng cao bản đồ mà đá trong niềm vị trí vẹn để ẩn cất lại hay từ tu ban prao thầm pi rồi thà bị ba thay em tiện đi chỉ cả cất cu chấm pu mốc cứ nâng chập đam nâng cao ạ nó vọt ha ấy chăng tiếng oni chỉ cả cất cu pu chấm pu thôn thiên rồi bỏ chướng nè chấm niên rồi bỏ chướng chỉ vì xét cứ tờ lơ chi và phiệp luôn nơi được bảo phụ quạt tài mà đó cả nhà còn miên ca nghe lõ miên bạc hai cái cua chỉ phiệp còn lõ sẽ tự cách bật tê chiến dưỡng còn lõ và sao đài hai xôm tiên từ lọc mau vinh tích tha dựng ban từ căn ở vị trí than chi và hộ vị trái cái tê để châu sáng còn tạc không máu nơi tin úc miên và đó và đá chủng niên vị trí chỉ vẽ nó đã cất lại miên chủng niên cho ra nè đại sơ quạt ban là hai được bảo có còn miên chủng niên akisni chủng niên vị trí sa công shooter chủng niên pizza ong lê chủng niên bạc kha mà xin trợ trẻ chủng niên yun là sa rột yun sầm nong silver bạc sộp chỉ ba group cộng phần trẻ cam cao với đi còn miên bằng cái hai tham miên vẽ riêng thái toàn đường chu rột yun sa miên ở phần này akisni ca nghi chiêng cẩm bao chủng niên miên tại phần này để sa sầm phô được coi sầm an cái miên tại phần này kháng phơn nôm á phải lật nôm á còn miên đài chứ sơ thạ ti bẩm bốn tất có đã cho liên ban là tin được nì chẳng chẳng ni cứ chia cả bắt đầu là phim nghiệp sử dụng hay ni chung lực lang chủng điệp chung phim vị trí sản chip và hộ bị chạy cái tệ để cho sản công tạc mắt và tay sờ lá và hộ bị chạy cái tệ miền là tam không phim miền là tam mà đã khai xem xem tiết miền là phnom penh miền sờ lá tra ẩn đại bắt đầu cả dụng chuẩn trước ai liên ban hai chụp chụp mùi ní xôm lực lang chung mùi tiết tứ ở cà pi cà long tứ cho nên trong khai mi thổ nát ni chung ban tại đó tại đây ni khai bồ sát hai bàn ở chụp chụp phe chụp mùi dù bị chun dướng đại quạt riêng chụp nía nhé quạt bàn lực thực chất chỉ bị xe này riêng chụp nía kisni hai đôi chỉ dù bị chun là khang khai bồ sát chứng nơi bây để quạt riêng chọc hái quạt ở chậm bay từ đầu càng nghe chừng ngay thế cứ miền rong chạ nơi nâng mùi lực than ở bao phủ quạt quạt phước can ở rong chạ nâng hai bàn prạ chụp nô phù phù quạt cứ chia cam mà co chụp nía nhưng vậy tha cam mà co nhiều chết tới ta mà đã rong chạ phần tác phù quạt chia cam mà co chụp nía hay bàn prạ khai phù để xa tới quạt riêng nơi này chụp nía ở phải chạy cái tê chụp nía kisni chúng từ chụp chụp mùi nâng cái sản phẩm nâng chấm chụp mùi nâng bỏ ôn nâng không tự đây thì khai bồ sát đôi tờ tiền
ទូរទស្សន៍ឯកជនជាទីមេត្រីមិនមិនយុវជនដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនាតាមរយៈទូទូ ចាសូមស្គាល់ឈ្មោះផងឈ្មោះអីហើយអ្នកនៅណាខ្ញុំមកឈ្មោះសុងវិសិទ្ធអ្នកខេត្តបសាត់ហ្នឹងមកអ្នកខេត្តបសាត់ហ្នឹងមកអ្នកស្រុកកកូនហ្នឹងតែអ្នកទីរួមខេត្តក្រុងកុសាត់ហ្មងចាអ្នកក្រុងកុសាត់អូថាការនៅរោងចក្រណាដែររោងចក្រស្នេហ៍ទឹកឈិនចារោងចក្រហ្នឹងផលិតអីផលិតកាជំនាញឯងដែរខ្ញុំមកឈ្មោះសុងវិសិទ្ធអ្នកខេត្តបសាត់ហ្នឹងមកអ្នកខេត្តបសាត់ហ្នឹងមកអ្នកស្រុកកកូនហ្នឹងតែអ
ការងារនឹងប្រហែលសម្រាប់យើងអត់សូវពិបាកហងចាយើងធ្វើការរោងចក្រនឹងយើងរៀនសូត្រដល់កម្រិតណាដែរបានយើងអាចធ្វើការនៅជំនាញនឹងបានរាប់ខ្ញុំគឺបញ្ចប់បញ្ញាបត្រចង់ខ្ពស់នៅបត្រវងបានចាអញ្ចឹងការយើងរៀនរៀនបត្រវងរៀនអីជំនាញអគ្គិសនីហើយក៏បានចប់យើងមកស្រុកយើងវិញបាទចាការមានរោងចក្រនៅក្នុងមូលដ្ឋានរបស់យើងល្អហើយល្អប្រសើរបងប្អូនលើកស្ទួយខេត្តឲ្យរីកចម្រើនផង ហើយយ៉ាងម៉េចដែរសម្រាប់ការមានរោងចក្រហើយយើងមានជំនាញអញ្ចឹងយើងធ្វើការនៅជិតផ្ទះមើលឃើញថាពីការយកចិត្តទុកដាក់របស់រាជរដ្ឋាភិបាលយ៉ាងម៉េចដែរនៅក្នុងការអភិវឌ្ឍប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងជាពិសេសការស្វែងរកការងារហើយជាមួយនឹងយើងជាកម្លាំងយុវជនណាជាយុវជនជំនាញសម្រាប់ខ្ញុំគឺការងារនៅខេត្តគឺល្អប្រសើរបងព្រោះទីមួយអត់មានចំណាក់ស្រុកទៅក្រៅខេត្តទេគឺអ្នកខេត្តធ្វើនៅខេត្តខ្លួនឯងហ្មងផ្ទាល់ហ្
lo bà xa bằng thầy. Trong tháng có dốc chất tất cả ao của chị bà rốt miền càng nghệ thơ cắt thoi phía phía cơ đoàn. Hay bà chùm nối chân mạch tài bà nhạc bà tròn khu hay thơ chùm liên trong phóng? Bạn buôn rồi hàng. Buôn rồi hàng, dạ. Miền bà thay mấy lực tức chất ai chết? Miền lòng. Nơi hùng chạ cái lực tức chất dân trần. Bạn bạn. Dạ, ổn chờn, ổn chả lại xong chụp một rục tiết ổn chùm score chùm mô phóng ổn. Bạn ở xuống sắp bằng nhóm xuống sắp phép bằng hai bạch bón nhóm nơi ti đông khai phố sắp to mà hai nhóm ti cầm nát ở nơi phố sắp to là bằng hai nhóm bạch chọc phải nhờ bạch chọn phố phí xe là tuyệt nô bằng bạc bạc tôi ta bạch chọc đây bằng bạc bạc tôi bạch chọc thiếp nhóm ăn càng đi bạc ở đây xa là pi tổ bố nhóm thơ nạp bạch bắt nhóm thơ càng nằm bệnh bằng nhóm liên bạch ăn thơ ca bạch đà chứ bằng tại bạch tọp đó xa tìm trong phạc đô càng đi mà thì thơ ca đã khai xua chiên nâng kết thả việc ca chấm na ấy vì xua chiên nằm bệnh chứ bằng chân co nhưng mà chập bài nhạc bài tròn khúc lớn của nhóm mà thực ca ở bộ sạc lên nhưng mà kinh sử lý bạn bạn có mới khơi ca ở riêng trường điện nó về lo thì tớ bảo là tôi càng nghe nó là xa tại nhưng mà thì xa bài tròn bán cứ thì sáng thì xa càng nghe bài tròn bán cứ dường phật khó từ lờ càng nghe chắc chắn chứ mà cho những kết hạ càng nghe đại trường điện nhà nó kết hạ vì miền các thị xã khu từ đó dùng trong cam chi rồi bạn bạn cái khai bộ sạc miền ca thì bỏ trở nó lờ trường điện đời xa tại chết ấy đời xa tại cầm ca ở miền Hà càng cộng cộng bờ ai đang cao và tất nạn thừa ấy có cô miền thì có khá chia sọc mũi đại tổng bộ nó tiện chia nó rong chạm chia trả nó chia chặt sai nó chia nhóm bạch chở bón thừa ca nó rong chạm sang chia chín là chia cầm hôn này quạt poker tờ lơ assemble miền Hà quạt bằng côm lưới tầm láng tại toàn trang phô tại toàn ông Vĩ Kỳ chị Đàm các bạn chăng là ơi nó về để miền rong chạm này chết tiền chăng hay chỉ rong chạm chấm nía nhảy miền cả áp vật chẳng thua ở dụng chuyên dân miền ca nghe hay bệnh chân nhật mặt bà ở chất sáng dụng đạp ở khai phố sạp tôi có thả lọ mình tên ở xa tại nẹ phố sát cứ gọi mẹ cá tràn chiếc xe cứ dụng chuyên cho nói coi gọi mẹ cặp ở xâm đạp ca nghe gọi mình chạm mạch từ
thơ càng ngày nào phụng bên còn ai thơ càng ngày nấy còn chết tè bà vậy cứ nghĩ suy mình tè hai mươi coi bắt chúng nó coi việc can thiệp sao tiệt một bạn mấy chục món ca đã từ lời sai ông rôm chẳng mấy đã giờ khơi thanh nhẹ nơi bên nhẹ nơi khai đây cả đó từ tụ ban cả ông rôm mình smart tập hiệp đôi khi nè bà ở chết anh đôi ở nơi po sẹp to cứ ở lâu cứ mệt hà ca ông rôm còn mệt ca phải xa lang chỉ muốn chơi xa tài rất qua tháp ba quạt ở mùa tha khơi cầm nai tầm đông xì chấm rơi trong thừa ơi mệt hà phép mà khi đầu viêm không bên nhà năng khá cứ ắt khóc như thế bà càng nghe cả là o chàng đối tức càng nghe đối cực chùm đô co viêm là o chiêu mà tham viêm mình tràn chiêu nực khá cầm cái thang ai tựa vô bà này hai giờ chùm mùi nâng bạ khai bà dân có xong rôm đấy bà có xong rôm này bà xong rôm này bà vì xong rôm với tha ai tha vì mình tràn phê co viêm ai tha tụp tô không xam phép khu sai dân bà này chùm mùi nâng nẹ nâng bố sát xùm đại chô xùm đại xùm đại chùm mùi cam mà có tai chìa cam mà co chùm liền miết mô tạp phía chùm mây đai chùm phu ca đất nôm bò xùm đại chay khu bài khu bò chùm phu sắc bà lời chất sáng được xung đáng có tên tại vô chất tốt đạn ở tờ đó chỉ chôn tu tơ mà thà bóng ôn cà mà có cà này đi đông chạy ư còn này ná cứ có quạt ở chùi với thà ngay nóm sốc tục tỏa mới có áp bạc can và nạ thà và to tài ngũ nạ thôn mà có chú nạ tôi có chú với có áp bạc can trên thà có chụp chung với thà xung đáng xung đáng mình thà bóng ôn mà bình nát có miền phiếp chất sân đất bạn bạn không niêm chỉ dụ chân phô sát cho mình ấy chẳng lực là dễ dụ chân dân riêng nơi chùm lý anh hai chùm môi nâng sở bái chất phục cả thì bọn nó một than nhưng lại dưỡng mình càng nghe hãy chui xùm rùa chì phía bách át tên là chẳng bạn ở dung lực thật chất ai chụp xếp cư sớp ôn này có riêng nơi phô sát to cư lực cho có riêng chùm lý anh ở xa ta phía trang cư chùm lý anh cư dưỡng tờ ca chẳng ở xa ta bà thế dưỡng gặp bọn áp bọn chẳng chẳng tiếp xa thật tôn ta đang càng ngay phía tên cư thay vì chẳng chẳng tờ lùm tờ lý chẳng và hai tăng lực thật chất ai quát bắt từ lời càng nghe chạy cái tay trái cứ stem như này cứ mình thả cứ tại tôn đang vừa chia sẻ tràn mà bạn chào ông con chán dân đang bắt to từ chưa chụp mùa dụ chân chân mùa rục tiên là con khai phổ sát cho miệp xúa chào cho miệp xúa xong đồng khan tìm á chào chụp mùa ấy hay đẹp sống lên ở bạn ở trong chụp mùa khinh bị to nhóm nè nơi ti rung khai phổ sát không ti rung khai phổ sát mà thưa các nơi rung chạm xin được tiếp những nội dung này nhâm châu mà đã càng nghe nó ngồi rung chạm nó cứ mặt nam gọi là hai bóng bạn đồng mình nhóm đặt sân sôi vài sân nè cục đồng hàng lật cam hai dương hiện chập đâu nhá mà dương thuộc này nữa nhóm chập nơi bạn nhà bạn nơi sài gòn chia lại nó tôn chân nam pi pon độc ram khởi tha và chụp bắn để dùng chân bỏ dương chỉ dùng chân chụp nía nhá còn mình ở ca nghe mạnh đại để thuê ca nơi mùi than chụp mùi này dương mình rung chạm tầm nửa nơi ta mà đá khai phụ quạt lử nơi tam khai nắng quạt miền ở cà tràn nông cà tì muối bà sơn chỉ quạt nơi không khai bút sát quạt bà sơn chỉ nông cạn này thà quạt châu chìm nia kia sơn đi cứ quạt miền ở cà tràn nông cà ra cà nghề châu kia sơn đi hay mới tiếc nhom cất tha phần này kia sơn đi cứ lòm quạt bà sơn chỉ phụ quạt trong tìm xa phụ quạt tìm xa phải bắn cứ dương bẹt con nông này chạy chỉ chẳng kia sơn đi cứ lòm quạt sơn phụ quạt bà sơn chỉ quạt chơi về đá phụ quạt bây giờ bị tì thằng nào tì đập bì là khai phố sát chỉ khai thông ở cối chả tục thành chớng ngay nộp về để dương miên rong chạm phép con làm đồng một cái xử lý nó bị chui vừa dương miên ca áp phì vọt luôn chẳng mạnh đáy khơi thang sự mặt tập hiệp chụp ní anh bò dùng chuẩn dương á để quạt ở phơi cái càng nghe nó sợ tận đại chụp ní vì muốn chả ăn tại phơi cá cực thật thơ tại ca mà co thầm đại đại chụp ní nhưng phải bỏ tiền phải ta lỡ rong chạm dương miên ở chụp ní anh chỉ dùng chuẩn không ai chả ăn bạn phụ quát ở lại phụ quát miền ca rich chấm đan chấm phải nguyên nhân phải chạy cái phụ phía chân đôi sầm đại quát lực là khám một lời chẳng cứ dương chi diêm với thanh nhẹ phải chạy cái tế cứ chuẩn bỏ tế và tái ở lại cứ ổn chắc cứ quát do tận nhẹ phải chạy cái tế mà từ mùi tế và tái phụ quát và độc và đa phụ nhẹ đại miền sự nhẹ mặt phụ quát nằm bay quát riêng phải chạy cái tế ở kháng nằm bay phụ quát ra ca nó không khát bao giờ mà bà chỉ chẳng có nhóm chun xa mùi từ nè đã chọc tì đập pi được rồi dương yên chọc phần này yên mũi nhóm cứ tha phần này khi xin ý cứ lòm phát sản phẩm cả càng nghe cho ra ấn bà sân chơi dương mình bán thư ca không sốc cả dương ai thư ca nó kẻ sọc mán đây thì chớ là khi xin ý cứ lòm phát sản phẩm bà chú ý ăn bộ tê phải dương bọn này
ចាតួនាទីអ្នកសិក្សាជួយបានជួបជាមួយនឹងយុវជននៅខាងខេត្តពោធិ៍សាត់ដែលគាត់រៀននៅជំនាញអគ្គិសនីហើយមកធ្វើការនៅក្នុងខេត្តរបស់ខ្លួនតែម្ដងហើយពាក់ព័ន្ធជំនាញអគ្គិសនីឬក៏ពាក់ព័ន្ធជំនាញផ្សេងៗក៏ដោយគឺពិតជាមានសារៈសំខាន់ខ្លាំងណាស់អញ្ចឹងទេយើងឃើញហើយរដ្ឋាភិបាលប្រឹងប្រែងបង្កើតរោងចក្របដកាការងារហើយជាមួយយុវជនរបស់យើងគាត់មានជំនាញគាត់មានការងារល្អប្រាក់បៀវត្សខ្ពស់ហើយរោងចក្រនៅតាមមូល
tụ tập sĩ chốn bẹp bòn từ nâng bọn bọn nâng kháng khát bồ sát chà chỉ trông mũi đại lực lao mà bằng hàng chốn bẹp bòn từ nâng ca phùng riêng nâng rong chạc đại chìa cô nội dụ bài mũi rồi bỏ đi rồi thập phía ba Campuchia cầm cả đường non rồi bỏ sầm đại nhà kẹo mùa hạ sinh nạp ở đây để cho hơn sáng cứ phùng riêng rong chạc xã hạ kia từ tam mùa lật than chẳng cả na phùng riêng rong chạc xã hạ kia từ tam mùa lật than đó là cả ca nghĩa từ đó phải chia bớt nơi mùa lật than nâng rôm chung mùi nâng dụ bị chuyên dương đôi khi hiện đại cả na quạt nơi khai nâng quạt riêng chóp quạt tập lập từ phơi cá nơi tam rong chạc nơi khai rồi bỏ quạt với hết từ tam chủng niềng đôi chi nơi khang khai po sát khai thùng ở côi thai khai đại miên nơi rong chạm bẩn đông rong chạm mùi chủng nuối đại thừa cái cắn cái bẹp quan tân kisni được bây giờ để quạt riêng chủng nia kisni nó quạt từ thừa can rong chạm nồng vinh hơi nơi miên và thay tiết ở toàn ote cha miên ca bồng rìa ca co sang rong chạm nơi ta mà đã khai xem tiết chỉ ca điều chỉ tục đạo được bao điều thập ba làm bây lơ cầm bôi chi và phiêu luôn nơi được bao bôi chi pro nơi ta mùi lật hàn rồi ta xin chân mình dùng chân nơi khôn vẹn đi vì cam vị thi được bao dưỡng sông an nhạt sầm rạ bên tây sân dương từ lọ một chục niên nơi khôn vẹn thì pin để bẩn tích chuyện ក្នុងកម្មវិធីយុវជនថ្ងៃនេះនៅក្នុងវគ្គនេះនឹងលើកឡើងមកបង្ហាញជូនលោកអ្នកតេតតងទៅនឹងកម្មវិធីជជែកដេញដោលយុវជនថ្នាក់ជាតិឆ្នាំ2028កម្មវិធីជជែកដេញដោលនេះបានធ្វើត្រឡប់មកវិញនៅក្នុងឆ្នាំ2028នេះមកដល់ថ្ងៃទី8ខែកក្កដាឆ្នាំ2028នៅក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺចូលដល់វគ្គពាក់កណ្ដាលផ្តាច់ព្រាត់ហើយវគ្គពាក់កណ្ដាលផ្តាច់ព្រាត់គឺនៅសល់4ក្រុមចុងក្រោយគឺក្នុងនោះមានក្រុមសាលាបញ្ញាសាស្ត្
Pênh nâng vị trí lại hôn sàn cầm phông dễ lá khát và xây Hà Nội. Chẳng cứ cầm vị trí chạy đánh đo dù vị chân thân hạ chiệt ní. Cứ miên cá chô rùm vì dù vị chân đã bỏ dưỡng nơi khổng vật thân hạ một chung sạc xá. Cứ nơi ta mà đã xả lá rốt nâng ai cả chôn cho nơi Phnom Pênh nâng ta mà đã khát. Hai chùm bùa. À vậy đây chỉ chùm nói chồng khăn. Đại cơ xuống ốc rung dụ chôn nâng cây lá, miên là kẻ dụ cơ thăm dụ chôn chia sẻ nàng thị ca riêng trong nơi cầm vị thị trẻ trẻ đánh đào dụ chôn ní. Dương cọt xung quan đại tha, đời xa tại ca áp hiệu vọt chiết, rõ bỏ dưỡng, xa phụ chọc tùm nẹ tùm nông xâm khăn á, chùm mùi nâng ca áp hiệu vọt dụ chôn. Hai rung chùm mùi nâng ca chất sân nật nâng ạ cả đạc cầm đi chỉ thòi và xa phụ chọc nhàng chất sân nật tầm đồng chẳng ca bóng bẹ chùm nín xa tùm vọt tìm mà phay mùi nâng chùm nín đi chỉ thòi. Cứ bắt đầu là dụng chuẩn bỏ dưỡng tìm khuôn cục quân xâm rạp tìm xa ca nghi ở các nâng cả đất nguồn tèng bê bạch bắt nâng ngàn cột. Hãy tự đăng được bỏ cửa xuống áp rộng dụng chuẩn nâng cái lá cứ đã chạy nhận dụng tự xa nâng giữa cao mà phía xâm khăn đâm bây bùng rí ca áp rộng đi chỉ thó nâng ở căn đại khăn khla thaym tiết. Đôi chí ca ảnh vọt ca bỏng riêng bạc chùm rô, tèng ca bỏng riêng toạc nông thân ca bỏng riêng nơi bị chùm ngái tam bật quân electronic. Cả bằng cao nơi miệt tích cao áo bụng digital cục mê riêng nâng cổng cục cổng rách. Hai bằng cao mình sẽ một đôi áo bụng digital đồng bày quam trô ảnh vọt nâng bình đất tạm đàn cao áo bụng digital nâng cổng khăn tụi tiền bật tì. Hai dụng chân là bao dương. Có từ tù ban nâng ca chung chơi anh đáy. Rồi ta định vọt tháp bị bao dục chơi tụng đạc nông ca bắt đo ca sạc xa bật cọp đời quân hợp hiếp nâng sở mặt tập hiếp. Nhưng đồng bây ở dụng chân là bao dương còn miên sở mặt tập hiếp dương chung rốn. Cả xung áo bụng chung rốn. Tăng bị thân nạ mất tay sạc xa, và thông sạc xa mà chung sạc xa ủ đồng sạc xa ra hốt đất thân nạ cả ủ đồng tiệt. Hai, ở chlai top cho mùi nâng ca áp hiệu vọt dụng chôn Campuchia nâng ca thuơ cầm nái tầm rung si chùm râu được bỏ cơ xuông áp rung. Cứ dưng bắt đỏ các nông ca lơ cầm phút sở mặt tập hiệp dụng chôn được bỏ dưới và cộng đầy sạc đàn nông phút nâng phân và sóp chứng. À kẹn dụng cái thân dụng chôn ý riêng chồng nơi cầm vị thi chạy đánh đá dụng chôn thân nạ chiết. Mọ đo ca riêng chồng và to ní, rồi đây ca tị 4. Đại dưng cầm nọt dục sở thân nạ tị đập mũi. Tam cư sàn ọc rốm nâng ai cái chôn mộc vì mà phay pram rì tình đi khách nơi tu tăng bà tê. Hai giờ chứ rốm dân khơi anh tha
sầm rạp tam là dạ cam vị thi ní bắt đầu ở cà chua na dùng chuẩn bao dương ở quạt prapra nước vật thoát san tận đi tam dạ cam chỉ chạy đỉnh đau quạt sải chiều quạt bằng hai bị sầm mặt phiền bao quạt phiền chật vây quạt bệnh chân mà tệ là bao quạt quạt chay đâm lên nước cầm đất là bao quạt hay quạt sải chiều ấy thay vô máu bằng hàng chỉ tệ là hay coi cho ba lo sầm rạp cà chỉ chạy đỉnh đau nâng những quạt ai áp vật luôn chia thôn thiên đó sầm khăn môi sầm đẹp tây chiết hay chỉ rúm dương khơi tham sầm rạp cam vị thi ní minh ca chủng rúp đòi khôn nút bài kịch chôn bài khăn rí cái miên ở san sấp pi crom á cái chủng rúp dọc tầm đập vào mũi crom đập bay lang vào vẹt bẩn to chân đầm ná ca này ca chỉ chạy đánh đau nó cứ tha chủng rúp chỉ bẩn to bẩn to ập ra hốt tăng pi san sấp pi crom ra hốt đập đập ra mũi crom ra hốt đập ra bay crom nâng ra hốt đập buôn crom trong cõi đại buôn crom trong cõi ní cứ sầm rạp vẹt vẹt cần đập đại prot chân vẹt vẹt cần đập đại prot nơi không sập đàn ní cứ miên crom chủng nuôn buồn đại các nông nô dân khơi tham miên bát thiên bát pí chơi chơi đánh đáo miên crom sala panyasa on trại chiết khát bát đầm bó cứ crom srop nâng crom bát đại sai cứ vượt chiên lai xoay lơ khát xem riệp cứ quát bị phe sang nít lơ bát thiên bát ni tê rót cứ chiêu mua là than cứ đây là thi bát chiết tập tay nâng cả phi bồn đại lai sầm rạp crom muối tiết cứ từ lơ bát thiên bát tì pí chả cứ miên crom srop khang sala chấm nét tu tơ mi kiwe đi thành phẩm bánh nâng cầm bạc để sát cứ vượt chia lái hôn sai cầm bông sẽ lắc hạt để xây hà nội háo chấm bùa bát thiên bát cứ cả ao rung tam bài đi chỉ thôi chỉ một triệu bài đo chấm bông để phơi ao sầm rạch bát nữ cả ao rung bình lấy nâng bánh mùi chỉ vật bộ quạt phơi cả chỉ che đánh đau nhưng khơi tha sự mặt phết bao dụng chuôn dướng nó pe đầy miên cáp sai toa tam dạ pe đã bỏ cửa xuống ao rung dụng chuôn nâng cái lá tiết giờ khơi tha miên cá trôi từ quan trôi tràn hai miền dùng chuẩn nhân trang quạt trôi từ test ná hai quạt trôi rùm từ khung cả vô bắt đầu bẩn tụ hai cái bên đi từ tiếp dùng khơi tham sự mặt phía bao dùng chuẩn dương cứ miền ca chủng rú ở miền tây sơ sả lá rót tăng sả lá ai cái chôn trước mà hai cầm rất sự mặt tập phía mình miền khó khăn thế hai dương lực tập chặt mũi tiếp dùng khơi tham sự mặt sơ tam mà đã khai được bao dương đôi chia ca pi ở nam muốn dùng chuẩn dương đại chụp nó cứ sơ một pi khang sả lá và sát bà con là khang khai ở sim riệp quạt từ tu ban chỉ lịch lịch mùi cầm quạt á chần chăng sầm rạp lời ní dừng khơi nhái cầm khai tam khai nó cứ quạt ban cho rung đồng ca và cụ bị chèn nề tiệt hai ở chấm phu ca và cụ bị chèn ní cứ phát phan mệt tén đại khôn ông nú dừng khơi tha ở dụng chuẩn dưỡng quạt ban lực lang đại ẩm pi ca cho rung được đồng ca và cụ bị chèn ní vừa ở quạt vật hạt sầm mặt tập hiệp hay quạt pin chết chấm phu lật tập ho để quạt từ tu ban được đồng ca để quạt ban mình chèn nhân sầm mặt tập hiệp chỉ cấm ca sa hạ ca khía hơi chay to từ năng bật thiên bớt ngày cam vị thị ban cầm nọt ở lời ní xôm từ test ná nơi từ tập hiệp mùi chấm nuối nấy ca chơi chạy đánh đó để dụng chôn chấm nuối pi cấm nơi trong bài hát pi bật thiên bớt chấm nuối buôn cấm nơi trong vẽ vẽ cành đa đại bọt ní hơi nâng chấm nạp rắm được bảo phụ quạt xôm từ test ná đôi tờ tờ nia sáu mươi sáng kiếm kê pro chay cầm phơi tai sáu mươi chưa lươn kê pro chay bật chay bị chia tao bắt té ông về từ ca từng mùi nhiều nhóm bậc cao nữa, xong bậc cao chắc đấy, nông sản tập tìm một phần mười phòng đài, hai đồng bay bằng cao sẽ được cái digital, lưu tra tập miên cao áp rộng bài digital, cao áp rộng digital, cơ chế mà show bay nông cao áp thì bọn trang chuẩn nhí lắm, nông chuẩn nhí. Thì chúng tôi nó phải phật nâng, cứ mẹ đồng thang, sờ bài đi hay cứ một đồng bay lang nâng cứ pay mệnh tiền, hay có ở sân không thang, ai nâng ban chốt trên tờ đào bẹp bậc phòng đài, hay xong bậc cao bậc cuối, bậc nâng cứ bậc thang, mẹ đồng thang đồng phơi tặng ở khnì hay có. Bên chân là tập hợp mỗi nâng để xa tập bụi nhóm mang băng băng ở là tập hiệp với hai cậu bạn xã hạ ca khả nha là ổ bất bí sao, xâm rạp bất bí sao là ổ cứ miên trần để xa tập càng dây lăng tặng ổ nâng tặng vẽ xuất xoay tặng cạp lăng bằng hàng bất bằng hàng thập hình nâng cứ thay bụi nhóm mang bằng đo công lực đôi chia bùng rắn nó sẽ tập hiệp bọc khuôn anh bùng rắn nhập hiệp khai hàn có đôi chia bằng đo công lực khuôn anh ở canh tờ thua ấy mũi cất tơ xì chùm rời hay mình đang bên tiết cầu bia ai chạy tông tên nâng bất chạy bị chia ở bụi nhung đã chết sai chiêu ở rock ở vậy đại quan tro có đôi chơi rock ở vậy đại bạn để sai từ lừa bất thiên là bạn. Sắp gặp nhung to mẹ róm tha sợ bay đi đằng giang khang đại ban cho rúng nông ca bọc cô lần này hơi tụ bay chơi là tập hoa giang na cả đói có bụi nhung nâng chơi game bụi ấy bụi nhung bán chơi game off là tập hiệp hai. Chà ở nhung tụ bạn bật vì sao chỉ cho đôi chơi ca sạ ca nghe chỉ crom ca thua ca chùm mũi khnê có đôi chơi tụ bạn bật vì sao thay chạy tông nâng vì sai xem để tạm thiên là bọn mùi mùi hơi không buộc nhầm được anh em nâng vội ban là o nó vẹn bên to từ một tiền nhầm ma pi sala vì chia lấy phải lớn nơi khai sim riệp ở nhầm riêng là thằng nặng tiền đập muối sala quạt
có mơ lại nâng đài rồi hốt đó chọc nâng đài quát tanh tầm mơ chứ riêng ra cả lại hay chứ riêng ra cả bộ quát tanh tài lực tức chật. Vâng vậy tới đài đài bộ ấy vì kiện nâng vẹn đạch bọt đài tới mình làm mặt đài bất sân dứt lệ tăng vì vẹn môn môn đài ọt tuôn đọc bệnh đá nâng có sợ ấy đài bảo lâu đài xa đi dương bộ quát tới trời chỗ tập vẹn đạch bọt cho mình làm hạt đài khăn. Kim Som ông con đó có xuống áp rộng dụng chân đăng kỳ lá đài quát có ban bằng cách cầm thì ní lăng ở bộ nhóm xoay nhiều bàn chân hả ở bộ nhóm ăn chơi rùm bạc quốc rồi hốt bàn đo về bạc đạp đại bọt ní bộ nhóm hả bộ nhóm tự tụ bàn bạc bì sao chân mình tên. Sau mình chạy chung đại tha bờ tam và xa rồi bỏ lưu chung tiên rồi dỗ chết anu ra lịch hạt thì ca cờ xuống áo bóng dụng chung nâng cây lá bàn mình chạy tha ca cho chết đánh đo dụng chung thân hạ chết ní cư thua lăng tăng tì khai tội la chân năng bì bòn mọc hay bí đo khai xảy hạ chân năng bì bòn mọc hay bấy nơi tam và bòn online phong nâng nơi rịt nì phong bình phong đại khăn nó cư miên sơ vị trí lại rốt nâng ai cờ chốn thân hạ tị đọc muối bàn chọp chung rước thân hạ khai rịt nì rồi hai cư miên ca bà cuốt chiên ra hôn một đau vẹp đạch bà rọt ní cư rô khơi bì krom trong kào đòi lại xâm rạp ca bà cuốt nị dê chia xa thì là ai cả tạ chôn buôn rụt trong kào còn nâng bà ca nơi lật tập hò rùm khía nơi thường ngày thì đọc bí khai xây hát trang bì phòn mà phải bây khảo mục nị phòng đài xôn tè xin nơi bà xa rồi bà lưu chung tiêu sôi sổ chiến. Nhưng khiêm trang chụp điệp chúng ta bạc cả lệ khinh bà ôn thế này nè. Khiêm chưa tha tiền ở bộng bà đai, tiền lục cừu nẹ cừu, tiền ở nạp chia ba, tiền nẹ đại ban tu sản á tầng ớ. Nâng sẽ ngại sở xa đó bộ quạt vì bữa. Xong chụp điệp tha bộ quạt nè cứ còn tại bà ôn đã riêng nơi vật chia lấy. Đại liêng hai tha bộ quạt riêng thay thì đã mùi tì. Quạt triêm chọc chân nè còn nâng tên thay thì đã bì ấy. Hai đại nè cứ chưa cùng nó rồi bà cam ý thi đá. Dương mình ban chơi bà ôn thì đã bì đời xa dương ở trong rồng khan. Cá riêng sâu rồi bà ôn thì đã bì đời xa bà ôn thì đã bì. Trời tại không riêng còn ở miền bê về lý ចរអនសម្រាប់ធ្វើកម្មវិធីផ្សេងដូច្នេះហើយកម្មវិធីរបស់យើងគឺជ្រើសរើសបងប្អូនទីដ៏មួយដើម្បីឲ្យពួកគាត់ពេលដែលគាត់ចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីផងគាត់អាចពង្រីកនិងជំរុញបំណិនស្រួលជាស្រេចពីព្រោះអ្វីដែលគាត់ចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីជួយចែកដល់នេះគឺយើងបង្ជំរុញបំណិនរបស់គាត់ច្រើនណាស់បំណិនអ្វីដែលយើងហៅថាសង្ខេបមកក្នុងជាបំណិនរបស់យុវជននៅក្នុងសតវត្សទី21ឧទាហរណ៍ដូចជាបំណិននៅក្នុងការនិយាយជាសាធារណៈបំណិ
chỉ cho ăn tiệt để phơi ai buộc quát bạn đi tha sửa ruột ai buộc quát hai bà bấm bẹ chấm nén tôn chấm nén nhớ rằng ai buộc quát rồi chỉ sai đam bay ai để quát cho thay điện đập pi hái quát đừng tìm luôn khai tê chơi dụi chân bản to về nước nông bè đi chơi này chả Campuchia tai mà đòn tam ca bên chợ bên thay mà bao lục chấm tiêu của bạn lại đang đặt thà nước nông chăn năm đi cứ cửa xuống áo bông dụi chân đằng cái lá còn đằng sau sông thà bị ca bên thay กระทรวงเศรษฐกิจและการเงินวัฒนธรรมนั่งปีคางกรมโฮนไอกระจนเจียดไอกูนี้เนี้ยดับใบช่วยบังการในทวีการดับใบเอาธนาเหมือนตีเอาปรุงอยู่วิจุนนั่งไกลลาตามมาดาดิธนิคายจิบิเซนในดิธนิพนมเปิงบังการการีบจำการวิธีประกอบเจงจะเจงเด้งดาวอยู่วิจุนในตามมาดาวิชัยไล่กังอ้อในตูแจงดิธนิคายดับใบเจริญดับนางกรมเสรบอกล้วนล้างหมอกประกวดในธนาจิต សូមជម្រាបជូនដែលថាជាលទ្ធផលនៅក្នុងការប្រកួតនៅវគ្គបដាច់ប្រវត្តដែលធ្វើឡើងនៅថ្ងៃទី8ខែកក្កដាឆ្នាំ2023នៅក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺរកឃើញជាលទ្ធផលគឺចំនួនពីក្រុមដែលឡើងទៅកាន់វគ្គបដាច់ប្រវត្តគឺក្រុមសិស្សថ្នាក់ទី11មកពីសាលាបញ្ញាសាអន្តរជាតិខេត្តបាត់ដំបងនិងសាលាចំណេះទូទៅមីគីវេរាជធានីភ្នំពេញ ចំពោះការជជែកដេញដោយុវជនថ្នាក់ជាតិចាកម្មវិធីនេះដែលឈានទៅដល់វគ្គបដាច់ប្រវត្តដែលយើងឃើញថាមានការចាប់នៅប្រធានបទរួចរាល់ហើយនឹងក្រុមចំនួន2ដែលត្រូវឡើងទៅប្រកួតគ្នាបន្តទៀតនោះគឺនៅខែក្រោយចានៅថ្ងៃ12ខែសីហាឆ្នាំ2023គឺជាវគ្គបដាច់ប្រវត្តចំនឹងទិវាយុវជនអន្តរជាតិឬក៏ទិវាអន្តរជាតិសម្រាប់យុវជន12សីហាហើយការរៀបចំនេះគឺធ្វើឡើងនៅឯវិទ្យាស្ថានជាតិអប់រំចឹង រងចាំទស្សនាទាំងអស់គ្នានៅខែក្រោយចំពោះការបញ្ចេញសមត្ថភាពរបស់យុវជនយើងដែលចូលរួមប្រកួតប្រជែងនៅក្នុងការជជែកដេញដោលយុវជនថ្នាក់ជាតិនិងសមត្ថភាពរបស់យុវជនយើងនៅក្នុងកម្រិតថ្នាក់មធ្យមសិក្សាឧបករណ៍មានសមត្ថភាពល្អមែនទែនហើយជាឱកាសមួយជាសារមួយដែរសម្រាប់ប្អូនៗផ្សេងៗទៀតគាត់ចង់ចូលរួមគាត់ប្រឹងរៀនហើយដល់ពេលដែលមានការប្រកាសដាក់ពាក្យគាត់អាចតាមសាលានឹងចូលរួមជាក្រុមដើម្បីធ្វើការប្រកួតប្រជែង ហើយបង្ហាញពីសមត្ថភាពបង្ហាញពីភាពក្លាហានរបស់ប្អូនៗបង្ហាញពីសក្តានុពលនៃ
thôn thiên rồi bao cam bị chia dương thôn thiên dụng chân cam bị chia và gọp lại sạc đàn phối sọp nâng bờ tây rồi bao dương miên cả áp vào để chấm rán nâng cao dưới chế độ đạn rồi bao đi ra tháp vị bà phong đài ở con nát xem rạp ca tam đan tê sna rồi bao lục nẹp nâng trong cam vị thì dụng chân thế ngay đi nâng sạc đàn đi cam thì rồi bao dương comment page facebook talk luôn để mình chụp tháp bt bt used today cam vị thì dụng chân thế ngay đi chụp nghĩa nâng nông sạc đàn cõi tam bê liên đường mong đã đáy khả năng đi mình xem phần để xá rung tăng rung căng như tăng áp sông ở con nông sốc của lục liền.